Национ телеуынады информацион службӕ зонгӕ кӕны республикӕйы хабӕрттимӕ. Студийы Гогаты Марат абоны программӕйы. Битарты Вячеслав фембӕлд парти Иугонд Уӕрӕсейы ӕвзонг гвардийы сӕргълӕууӕг Денис Давыдовимӕ. Ӕрныхас кодтой фӕсивӕдон политикӕйы ахсджиагдӕр хъуыддӕгтыл. Сӕ иу хицауадимӕ ӕмгуыстад. Азилынц ыл рынчынтыл. Дохтыр бацӕуын ардӕм кабинетмӕ. Ам та уже чи рбацӕуы, уыдонӕн ӕххуыс кӕны. Цъӕйы тагъд рӕстӕджы байгом кӕндзысты ног фелсырон-акушерон пункт. Комы цӕрджытӕ ӕмӕ уазджытӕ йӕм иууылдӕр ӕнхъӕлмӕ кӕсынц. Дохтыр иу йеддӕмӕ нӕу, фӕлӕ йӕ кад ӕнӕхъӕн комы фаг. Абон махӕн дӕр бӕрӕгбон у. Телеуынынады кусджытӕ бӕрӕг кӕнынц сӕ профессионалон бон. Нӕ куыст зын у, фӕлӕ цымыдисаг. Уӕдӕ алыхуызон конкурсыты хӕрзиуджытӕ дӕр рауидзӕм. Цӕгат Ирыстон райсдзӕн 600 милуан сомӕй фылдӕр ӕрзӕткъахӕн хауӕццӕгтӕ ӕмбырдгӕнӕн цадтӕ Уынал ӕмӕ Фыййагдон айсынӕн. Ахӕм уынаффӕ рахастой Уӕрӕсейы Паддзахадон Думӕйы ӕмбырды. Дзырдтой дзы 2010 азы бюджетыл. Ӕхцайы фӕрӕзтӕ республикӕ райсдзӕн паддзахадон программӕ ӕнӕниздзинад хъахъхъӕнынады рӕзт саразынӕн дӕр. Ацы къабазӕн радих кӕндзысты 984 милуан сомы. 234 милуан сомы та лӕвӕрд ӕрцӕудзӕн Цӕгат Ирыстоны спорты министрадӕн. Уыцы фӕрӕзтӕй сараздзысты гом спортивон дзӕбӕхгӕнӕн комплекстӕ, спортивон хъӕбысхӕсты регионалон центртӕ, сывӕллӕтты ӕмӕ фӕсивӕды спортивон скъола «Юность» футболон фӕз. Уымӕй уӕлдай ма хъӕугӕ кусӕнгӕрзтӕ балхӕндзысты республикӕйы спортивон скъолатӕн. Хъӕууон хӕдзарады къабаз дӕр ӕнӕцӕстдардӕй нӕ ныууагътой. Министрадӕн радих кӕндзысты 239 милуан сомы. Уыдонӕй 124 схардз кӕндзысты хъӕууон хӕдзарады федералон проект саразынӕн. Раздӕр уыцы хӕрдзтӕн 25 милуан сомы йеддӕмӕ нӕ лӕвӕрдтой, фӕлӕ Паддзахадон Думӕйы депутат Таймазты Артур бацархайдта фӕрӕзтӕ фондз хатты фӕфылдӕр кӕныныл. Битарты Вячеслав фембӕлд парти Иугонд Уӕрӕсейы ӕвзонг гвардийы сӕргълӕууӕг Денис Давыдовимӕ. Ӕрныхас кодтой фӕсивӕдон политикӕйы ахсджиагдӕр хъуыддӕгтыл. Нӕ республикӕйы сӕргълӕууӕг фӕбӕрӕг кодта, ӕвзонг гвардийы Цӕгат Ирыстоны фыццаг аз кӕй нӕ архайы, уый. Уыцы рӕстӕгмӕ сӕ къухы бирӕ ӕнтыстдзинӕдтӕ бафтыд. Денис Давыдовы хъуыдымӕ гӕсгӕ, хицауад ӕмӕ ӕхсӕнады хсӕн бастдзинад фидардӕр у сӕ сӕйрагдӕр хӕс. Уымӕй уӕлдай ма фӕнд кӕнынц иумӕйаг проекттыл бацархайын. Хъуамӕ сӕххӕст кӕной нӕ республикӕйы. Арвыкомы фӕндаг фӕлварӕны хуызы байгом кодтой уӕзласӕн хӕдтулгӕтӕн дӕр. Бӕлвырд фӕткмӕ гӕсгӕ сӕ уадзын райдыдтой. Уый тыххӕй чысыл раздӕр фехъусын кодта нӕ республикӕйы ӕнӕнхъӕлӕджы цауты министрады пресс-службӕ. Рады чи фӕлӕууыд, уыцы хӕдтулгӕты нымӕц уадиссаг ницыма фӕкъаддӕр, фӕлӕ шофырты зӕрдӕты гӕзӕмӕ ныфсы цъыртт дзир-дзур кӕнын райдыдта. Рог автомашинӕтӕ Уӕрӕсе ӕмӕ Гуырдзыстоны хсӕн арӕныл хизынц ӕрвылбоны фӕткмӕ гӕсгӕ. Уӕ зӕрдыл ныллӕууын кӕндзыстӕм, фӕндаг боныхъӕды аххосӕй 15 ноябры кӕй сӕхгӕдтой цавӕрфӕнды хуызы хӕдтулгӕтӕн. 8 ноябры йыл ацӕуыны бар радтой рог хӕдтулгӕты шофыртӕн. Абон ахӕм амонд фӕцис уӕзласджыты дӕр. Къуыри размӕ базар Викалинӕйы цы зынгсирвӕзт ӕрцыд, уый аххосӕгтӕ ныр рабӕрӕг сты. Уый тыххӕй дзыллон информацион фӕрӕзтӕн фехъусын кодтой нӕ республикӕйы ӕнӕнхъӕлӕджы уавӕрты министрады. Зынгсирвӕзты лабораторийы специалисттӕ куыд фӕбӕрӕг кодтой, афтӕмӕй фыдбылызы аххосаг у, куыстыты рӕстӕг судзаг ӕрмӕджытыл зынг кӕй схӕцыд, уый тыххӕй. Арт уайтагъд ахӕлиу бӕстыхайы 200 квадратон метрыл. Уӕ зӕрдыл ныллӕууын кӕндзыстӕм, базар Викалинӕй зынгсирвӕзт кӕй ӕрцыди, уый тыххӕй ирвӕзынгӕнджытӕн фехъусын кодтой 16 ноябры райсомӕй авд сахатыл ӕмӕ 42 минутыл. Бынатмӕ фӕтагъд кодтой сӕрмагонд службӕтӕ. Сахат дӕр сӕ нӕ бахъуыд, цӕмӕй арт ахуыссын кӕной, уый тыххӕй. Хъыгдард дзы ничи баййӕфта. Стационарон телефоны, интернеты, интерактивон телеуынады лӕггӕдтӕн цӕмӕй бафидай, уый тыххӕй ныр Ростелеком офисмӕ цӕуын нал хъӕуы. Сӕ бафидыны хъуыддаг фенцондӕр терминалты фӕрцы ӕнӕрады лӕугӕйӕ. Фӕлӕ куыддӕр ногдзинӕдтӕ фӕзындысты, афтӕ сӕ фӕстӕ къуылымпытӕ дӕр. Кары адӕм терминалӕй раст пайда кӕнын нӕ зонынц. Хъуыддаг лыггонд куыд цӕуы, уый базыдта нӕ уацхӕссӕг. Владимир Бабичы хӕдзарон телефоны лӕггӕдтӕ Кировы номыл уынджы Ростелеком-ы хайады фӕфиды. Ӕрӕджы дзы адӕмы удӕнцойӕн сӕвӕрдтой ног терминалтӕ. Фӕлӕ Владимир ног технологитӕй пайда кӕнынмӕ нӕ арӕхсы ӕмӕ хатт уымӕй стыхсы. Раньше на Кирова я оплачивал. Раздӕр мӕ фиддонтӕ фыстон Кировы уынджы. Ныр дзы ног автоматтӕ фӕзынд, ӕмӕ уыдонӕй та ӕз пайда кӕнын нӕ зонын. Ӕхца къухӕй къухтӕм бафидын. Автомат дын де хца нӕ балыстӕг кӕндзӕн. Уыцы хъуыддаг канд Владимир Бабичы нӕ къуылымпы кӕны. Ацӕргӕ адӕмӕй стӕмты арӕхсынц ног терминалтӕй пайда кӕнынмӕ. Ростелеком-ы кусджытӕ карджын адӕмы нцойдзинадӕн лӕггӕдтӕ фидынӕн дыууӕ ног пункты байгом кодтой. Иу Дзанайы номыл уынджы фӕндзай фӕндзӕм хӕдзары, иннӕ та Дзӕуджыхъӕуккаг уынджы ӕртынӕм хӕдзары. На самом деле Кирова у нас такая... Кировы уынджы адӕм сӕ лӕггӕдтӕн фидынц тынг рагӕй. Сахуыр сты ацы бынатыл. Бамбарӕн сӕ ис, зындӕр фидӕн кӕмӕн сси, уыдонӕн ма сӕрмагондӕй бакодтам дыууӕ пункты. Уырдӕм дӕр ис ӕрбацӕуӕн ӕмӕ сӕ хӕстӕ бафидӕн. Уымӕй уӕлдай ма лӕггӕдтӕн бафидӕн ис хуымӕтӕг телефонӕй дӕр. Ныры дуджы фиддонтӕ бахӕссын зын нӕу. Лӕггӕдтӕ сӕххӕст кӕнӕн ис цалдӕр хуызӕй. Зӕгъӕм, чырӕ телефоны сӕрмагонд уӕлӕфтуанӕй спайда кӕнгӕйӕ, кӕнӕ сайты. Ростелеком-ы куыд фӕнысан кодтой, афтӕмӕй лӕггӕдтӕн фидӕн ис посты хайадты дӕр. Уазиты Зӕлинӕ, Брытъиаты Феликс, Галина Григорян, Козаты Зауыр, Ирыстоны хабӕрттӕ. Мӕскуыйы сарӕзтой посты маркӕйы нысанӕвӕрды кадджын мадзал. Рауагътой йӕ Орджоникидзейы уӕлдӕр иумӕйаг ӕфсӕддон училищейы 100 азы юбилейы бонмӕ. Нысанӕвӕрды мадзалы фӕстӕ фыццаг маркӕ баныхасынц фыстӕгыл ӕмӕ йыл сӕвӕрынц мыхуыр. Зилдухмӕ рацыд аивадон хуызы нывӕфтыд маркӕ. Йӕ тираж 176 000 экземпляры. Йӕ уӕлӕ йын бакодтой, цы училищейы номыл уагъд у, уый бӕстыхайы ныв ӕмӕ йӕ тырыса. Бастдзинады федералон агентады разамонӕг Олег Духовницкий куыд зӕгъы, афтӕмӕй ацы цау суыдзӕн ӕмбал кӕмӕн нӕй, ахӕм лӕвар училищейы ахуырдзаутӕ ӕмӕ ахуыргӕнджытӕн. Уӕвгӕ, алыхуызон паддзахадон ӕмӕ ӕхсӕнадон цаутимӕ баст кӕнӕ та юбилейон бонтӕм ахӕсгӕ филателистикон продукци нӕ бӕстӕйы арӕх фӕзыны. Ацы хатт кадджын мадзалмӕ фӕдзырдтой Уӕрӕсейы президенты цур нӕ республикӕйы хӕстбарджын минӕвары хӕдивӕг Борис Реемӕ дӕр. Уый Цӕгат Ирыстоны хицауады номӕй арфӕ ракодта, бӕрӕгбонмӕ чи сӕмбӕлд, уыдонӕн, стӕй йӕ саразджытӕн. Куыд бафиппайдта, афтӕмӕй Дзӕуджыхъӕуккаг училище йӕ азфысты ӕмгъуыдмӕ ӕхсӕнадӕн бацӕттӕ кодта мингай офицерты, ӕртӕсӕдӕ инӕларӕй фылдӕр. Советон Цӕдис ӕмӕ Уӕрӕсейы хъӕбатыртӕ та баисты 81. Бафтаудзыстӕм ма уый, ӕмӕ йӕ юбилейыл училище сӕмбӕлд цалдӕр боны размӕ. Ныр ын йӕ ном ӕрхъуыды кодтой федералон ӕмвӕзадыл. Ног азӕй фӕстӕмӕ хъӕууон хӕдзарады хойраг уадзджытӕ фиддзысты хъалон. Ахӕм ивдзинӕдтӕ бахастой сӕрмагонд закъонмӕ. Хъалон фидын райдайдзысты 2019 азы фыццӕгӕм январӕй фӕстӕмӕ. Уӕрӕсейы финансты министрады куыд хъусын кӕнынц, афтӕмӕй уый ахаддзӕн продукцийы нымӕцыл, ома йӕ адӕм фылдӕр ӕлхӕндзысты. Хъалонӕй цы фӕрӕзтӕ ӕмбырд кӕной, уыдон хардз кӕндзысты хӕдзарӕдтӕ нырыккон кусӕнгӕрзтӕ ифтонг кӕныныл. Фӕнысан ма кӕндзыстӕм иу фиппаинаг: нысангонд нымӕцӕй хъӕууон хӕдзарады кусджытӕн се фтиӕгтӕ фылдӕр куы нӕ уой, уӕд хъалон фидыны хӕс уыдзӕн сӕхи бар. Для того, чтобы получить указанное освобождение, им Цӕмӕй хъӕууон хӕдзарады уыцы кусджытӕ хъалон ма фидой, уый тыххӕй сӕ хъӕуы нысангонд мӕйы дыууынӕм бонмӕ хъалонисӕн инспекцимӕ хъӕугӕ гӕххӕттытӕ ӕрбахӕссын. Ахӕм гӕнӕн ис ӕрмӕстдӕр се фтиӕгтӕ хъалонты бӕрцӕй фылдӕр кӕмӕн не сты, уыдонӕн. 2010 азы уыцы бӕрц у 100 милуан сомы, 2019 азы та 90 милуан сомы. Цъӕйы комы цӕрджытӕ ӕмӕ уазджыты медицинон ӕххуыс куы бахъӕуы, уӕд та Гогаты Луизӕмӕ бахатынц. Ӕнӕхъӕн комы иу фелсыр йеддӕмӕ нӕу, уыимӕ ма цӕуы Буронӕй къуыри фондз хатты. Иунӕгӕй кӕй кусы Луизӕ, уый иу хабар у, фӕлӕ сабат ӕмӕ хуыцаубоны медицинон пункт ӕхгӕд кӕй вӕййы, уый та ма бынӕттон цӕрджытӕ ӕмӕ туристты уӕлдай мӕты ӕфтауы. Раздӕр комы фелсырон-акушерон пункт бӕргӕ куыста, фӕлӕ йӕ сыхгӕдтой. Уавӕр хуыздӕрдӕм аивдзӕн ӕви нӕ, уый базыдта не сфӕлдыстадон къорд. Гогаты Луизӕ адӕмы дзӕбӕх кӕны цӕргӕбонты. 16 азы фӕкуыста Цъӕйгомы фелсырӕй. Альпинисттӕ, хӕхты къахдзоныгътыл бырджытӕ, туристтӕ. Ам арӕх чи фӕулӕфы, уыдон ын йӕ телефоны номыр хорз зонынц. Йӕ сӕр сӕ арӕх бахъӕуы. Луизӕ та баххуыс кӕнынмӕ цӕттӕ вӕййы алкӕддӕр. Куыст мӕ зӕрдӕмӕ фӕцыди, адӕмӕн ӕххуыс кӕй кӕнын хъӕуы, именно уыцы хъуыддаг мӕ зӕрдӕмӕ тынг цӕуы. Ӕхсызгон мын вӕййы, адӕймаг тыхст у, мӕ йын исты феххуыс кодтай ӕмӕ хъӕлдзӕг у, дзурын райдайы, фӕдзӕбӕх вӕййы. Фӕлӕ иу фелсыр ӕнӕхъӕн комы цӕрджытӕн фаг нӕу, афтӕ хъуыды кӕнынц бынӕттон цӕрджытӕ ӕмӕ туристтӕ дӕр. Ӕрмӕст фӕлладуадзыны базӕтӕ ӕмӕ фысымуӕттӕ дзы фондз ис. Хӕхты къахдзоныгътыл бырыны афон куы райдайы, уӕд туристтӕ дӕр мингӕйттӕ бавӕййынц. Ӕртӕ азы размӕ ацы ран куыста фелсырон-акушерон пункт. Рад дзы хастой тагъд ӕххуысы дыууӕ къорды. Куыстой 15 бонӕй 15 бонмӕ. Уый фӕстӕ кусджыты систой, бӕстыхай та сӕхгӕдтой. Ныртӕккӕ медицинон кусӕг ардӕм ӕрбацӕуы къуыри фондз хатты Буронӕй. Ӕвзӕр ма уый у, ӕмӕ улӕфӕг адӕмы бӕрцыл бафты къуырийы кӕрон. Уыцы бонты та медицинон пункт вӕййы ӕхгӕд. Фӕлӕ бахъуыд, зӕгъгӕ, уӕд фелсыр цӕттӕ вӕййы ӕмбӕлгӕ ххуыс бакӕнынмӕ. Ӕхсӕв дӕр базонынц, бон дӕр. Мӕ фӕзонын райсомӕй исчи рынчын уыди, ӕхсӕв дӕр кӕмӕндӕр ӕвзӕр уыди, уӕд уже райсомӕй уыдонӕй райдайынц. Ну, афтӕ сӕ азилын сыл мӕ рынчынтыл. Фырт ӕрбацӕуын ардӕм кабинетмӕ. Мӕ ам та уже исчи ӕрбацӕуы, уыдонӕн ӕххуыс кӕны. Ивгъуыд аз сентябры Ӕнӕниздзинад хъахъхъӕныны министрады рахастой фелсырон-акушерон пункт фӕстӕмӕ байгом кӕныны уынаффӕ. Ӕнӕхъӕн афӕдз коммӕ цӕуынц туристтӕ, ӕмӕ бӕргӕ ӕдзух ӕнӕфыдбылыз куы уаиккой, медицинон ӕххуыс сӕ ӕппынӕдзух фӕхъӕуы. Ацы бынат нымад у рекреационыл. Адӕм дзы фӕуадзынц сӕ фӕллад. Ӕнӕмӕнг дзы фӕхъӕуы медицинон ӕххуыс, цӕмӕй улӕфӕн бонты фелсырон-акушерон пункт ма куса, уый та куыд? Ӕвӕццӕгӕн ӕмӕ кусдзӕн ӕнӕхъӕн суткӕ. Коммуникацитӕ ӕмӕ дзы ӕмбӕлгӕ рухс дӕр скӕндзысты. Ног медицинон пункты арӕзтад кӕронмӕ фӕхӕццӕ кӕны, куыстытӕ хъуамӕ ӕмгъуыдмӕ фӕуой. Арӕзтадон компани зӕрдӕ вӕры, бӕстыхай афӕдзы кӕронмӕ кӕй сцӕттӕ уыдзӕн, уымӕй. Биджелты Берта, Пелиты Сабина, Игорь Войцеховский, Ирыстоны хабӕрттӕ. Абон телеуынады кусджытӕ сбӕрӕг кодтой сӕ профессионалон бон. Нысангонд ӕрцыдысты 1996 азы Нациты иугонд организацийы минӕвӕртты хъӕппӕрисӕй. Ацы бӕрӕгбоныл ӕрвылаз телеуынады дӕснытӕ сӕмбӕлынц сӕ куысты. Цӕгат Ирыстоны регистрацигонд сты фараст телеканалы. Къабазы кусы 500 адӕймагӕй фылдӕр. Республикӕйы тӕккӕ рагондӕр у паддзахадон телерадиокомпани «Алани». Кусын райдыдта 1965 азы. Мах телеканал та нырма зӕгъӕн ис ӕмӕ ноггуырд у. Афӕдз ныл рацӕудзӕн фыццӕгӕм декабры. Кусӕм дыууын цыппар сахаты къуырийы авд боны. Нӕхӕдӕг цы программӕтӕ исӕм, уыдонӕн уал сӕ нымӕц схӕццӕ кодтам 70 процентмӕ. Архайӕм, цӕмӕй нӕ алы равдыст дӕр сымахӕн уа цымыдисаг. Алы бон дӕр нӕ амонджытӕ, уацхӕсджытӕ ӕмӕ продюсертӕ кусынц, цӕмӕй сымах зонат Цӕгат Ирыстоны фӕстаг хабӕртты тыххӕй. Специалистты ныхӕстӕм гӕсгӕ, кӕд ныртӕккӕ информацион технологитӕ иу иннӕйы фӕдыл рӕзынц, уӕддӕр телеуынынад у дзыллон информацион фӕрӕзты раззагдӕртӕй иу. Ӕмӕ ма ацы бӕрӕгбон уӕлдай ӕхсызгон хъусынгӕнинаг махӕн. Нӕ телеканал Осетия Ирыстон та ногӕй хуыздӕрты номхыгъдмӕ бахауд. Фӕуӕлахиз цыппӕрӕм ӕппӕтуӕрӕсеон конкурс Федерацияйы. Нӕ телеканалы кусджытӕ цы киноныв систой «Большие осетины», зӕгъгӕ, уый схорзӕхджын кодтой Гран-прийӕ. Йӕ автортӕ сты Дзанайты Альбинӕ ӕмӕ Нӕкуысаты Беллӕ. Конкурсы сӕйраг лӕвар нӕ телеканалы минӕвӕрттӕн радта зындгонд журналист Игорь Потоцкий. Национ телекомпанийы генералон продюсер Хъӕрджынты Иринӕ ракодта арфӕйы ныхӕстӕ уӕлахиздзаутӕн. Стыр бузныг загъта мадзал аразджытӕн, сӕ куыстӕн сын стыр аргъ кӕй скодтой, уый тыххӕй. Бафтаудзыстӕм ма уый, ӕмӕ конкурсы финалмӕ нӕ иннӕ проекттӕ дӕр кӕй рацыдысты. Поэтикон цикл «Сӕдӕнцойы» номинаци «Фыдӕлты взаджы», документалон цикл «Фӕрдгуытӕ» номинаци «Бинонтӕ-йы» ӕмӕ нӕ телеканалы презентацион видеоныв номинаци «Регионы бренд», зӕгъгӕ, уым. Хӕрзиуджытӕ уӕлахиздзаутӕн радтой Мӕскуыйы. Гран-при телевизионного конкурса «Федерация» получает телеканал «Осетия Иристон». Город Владикавказ. Город Ваши бурные Владикавказ. Дорогие друзья, аплодисменты. ваши аплодисменты. С работой Махарбек Вазиев. Цӕгат Кавказы информацион тыгъдады ӕрыгон журналисттӕн фӕзынд цымыдисаг форум. Цӕгат Ирыстоны паддзахадон университеты бындурыл йӕ куыст райдыдта форум «Алания Медиа». Республикӕмӕ ссыдысты хъуыстгонд журналисттӕ. Сӕ сӕйраг нысан – фӕлтӕрддзинадӕй ӕрыгӕттӕн фӕхай кӕнын. Форумы фыццаг бон куыд ацыд ӕмӕ чи ӕрбацыд мадзалмӕ, уый тыххӕй радзурдзӕн не сфӕлдыстадон къорд. Абоны арӕхдӕр, ӕвӕццӕгӕн, журналистты терминтӕ никуы хъуыстысты Ирыстоны. Республикӕйы кусын райдыдта форум «Алания Медиа». Мадзал архайынмӕ сӕмбӕлдысты ӕгас Цӕгат Кавказы федералон зылды регионты минӕвӕрттӕ. Ӕппӕты курдиатджындӕртӕ баисты 160. Форумы сӕйраг нысан у ӕрыгон журналистты профессионалон ӕмвӕзад фӕбӕрзонддӕр кӕнын, сӕйрагдӕр та информацион арӕнтӕ фехалын. Как мы знаем, что молодежь это наша... Куыд зонӕм, афтӕмӕй фӕсивӕдмӕ хъӕуы фӕкӕсын. Уый тыххӕй журналистты хсӕн бастдзинад хъуамӕ фидардӕр уа. Цӕгат Кавказы медиатыгъдад хъуамӕ баиу кӕнӕм. Ӕрыгон журналисттӕ ныртӕбон араздзысты лекцитӕ, дӕсныйад ӕвдисӕн ахуыртӕ, телеуынынад, радио ӕмӕ къамисӕн журналистикӕ, стӕй мыхуыр ӕмӕ интернетимӕ баст. Лектортӕ сты зындгонд уӕрӕсейаг журналисттӕ. Се хсӕн Мӕскуыйы паддзахадон университеты ног медиа ӕмӕ бастдзинӕдты теорийы кафедрӕйы сӕргълӕууӕг Иван Засурский, ӕппӕтдунеон журналист Кипрас Мажейко, радио ӕмӕ телеуынынады амонӕг Игорь Гмыза ӕмӕ ӕндӕртӕ. Алы эксперт дӕр бацӕттӕ кодта цымыдисаг программӕ форумы архайджытӕн. Я приехал на форум проводить мастер-класс. Форуммӕ ӕрбацыдтӕн дӕсныйады сусӕгдзинӕдтӕ раргом кӕнынмӕ. Уый тыххӕй сарӕзтон сӕрмагонд ахуыртӕ. Уый хуымӕтӕг хъуыддаг нӕу. Адӕмы рӕгъмӕ рацӕуын ӕмӕ хи раст дарын ӕнцон нӕу. Радтон сын алыхуызон хӕслӕвӕрдтӕ, цӕмӕй ма тыхсой ӕмӕ камерӕйӕ дӕр ма тӕрсой. Хъӕудзӕн сӕ хиуыл бакусын, цӕмӕй сӕйраг хъуыды хӕццӕ кӕной телевизормӕ кӕсджытӕм, уый тыххӕй. Форум аразджытӕ дӕр чысыл не сты. Се хсӕн Аланийы ӕрыгон журналистты ассоциаци, республикӕйы мыхуыр ӕмӕ дзыллон информацион фӕрӕзты хъуыддӕгты фӕдыл комитет, Цӕгат Ирыстоны паддзахадон университет ӕмӕ Цӕгат Ирыстоны журналистты цӕдис. Фӕрӕзтӕ та рамбылдтой фӕсивӕдон форум Машук-ы сӕ проект бавдисгӕйӕ. Сӕхи рагӕй цӕттӕ кодтой. Ныр сӕ зӕрдӕтӕ райынц ӕрыгон журналистты мадзалы архайгӕйӕ. Ӕрыгӕттӕй алкӕй дӕр фӕнды йӕ куысты ног сусӕгдзинӕдтӕ базонын. Анкетӕйы уыдис хицӕн конкурс. Адӕм дзы мыхуыр кодтой сӕ куыстытӕ. Къамтӕ арвыстон, систон сӕ Грозна горӕты бон куы бӕрӕг кодта, уӕд. Программӕ хӕстӕй нӕ федтон. Цымыдисагдӕр мын кӕм у, уырдӕм цӕуын. Раздӕрау форум байгом пленарон ӕмбырдӕй. Арфӕйы ныхӕстимӕ раныхас кодтой спикертӕ, форум аразджытӕ ӕмӕ архайджытӕ. Афтӕ нӕ республикӕйы сӕргълӕууӕг Битарты Вячеслав дӕр. Помните, что голос средств массовой информации определяет общественное мнение, отношение людей к событиям и фактам, их настроение, формирует тенденции и нравственные ценности. Время диктует свои условия и требует от журналиста глубокого освоения технологических важностей, высокой оперативности при подаче информации. Форум ацӕудзӕн дыууӕ боны. Райсом архайджытӕн радзурдзысты телеуынынады тыххӕй. Ӕрыгон журналисттӕ базондзысты, интервьюмӕ хи куыд бацӕттӕ кӕнын хъӕуы, куыд агургӕ у ӕмбӕлгӕ информаци, стӕй хицауадимӕ куыд кусын хъӕуы, уыдӕттӕ. Брытъиаты Феликс, Биджелты Берта, Джиголаты Каринӕ, Суанты Алан, Ирыстоны хабӕртты. Ахуырадон центр «Стартап» банымадтой хуыздӕрыл Уӕрӕсейы организациты хсӕн. Кадджын мадзал сарӕзтой октябры Санкт-Петербурджы. Ахуырадон центр архайдта конкурс «Школа будущего-йы». Арӕзт уыд наукон-техникон сфӕлдыстадон фестивалы фӕлгӕты. Стартап Дзӕуджыхъӕуы кусы аст азы, дих кӕны дыууӕ хайыл. Сывӕллӕтты фӕсарӕйнаг ӕвзагыл бафтауын ӕмӕ сӕ фӕлварӕнтӕм бацӕттӕ кӕныныл разамынд се нтыстдзинӕдтӕй сӕрыстыр сты. Мах аст азы ахуыр кӕнӕм сывӕллӕтты, стод афтид сывӕллӕтты нӕ, фӕлӕ ма хистӕр адӕмы дӕр англисаг ӕвзагыл цӕттӕ кӕнӕм ОГЭ-мӕ, ЕГЭ-мӕ. Ацы аз та ма систӕм 100 хуыздӕр учрежденитӕй иу. Мӕн уыцы хъуыддаг у тынг ӕхсызгон. Стод кусдзыстӕм нӕхиуыл, цӕмӕй хуыздӕрӕй-хуыздӕр кӕнӕм. Оперӕ ӕмӕ балеты театры райсом уыдзӕн премьерӕ. Аивадуарзджытӕн Дыгурон театр бацӕттӕ кодта Брытъиаты Созырыхъойы пьесӕмӕ гӕсгӕ ӕвӕрд спектакль. Бакуыста йыл Щукӕйы училищейы рауагъдон Хъӕцмӕзты Ацӕмӕз. Ӕрыгон режиссерӕн у йӕ фыццаг куыст. Пьесӕ уырыссагау дзырдта Хадаты Альберты руаджы. Дыгурон театры труппӕйыл куыста дыууӕ мӕйы ӕмӕ актерты ныхӕстӕм гӕсгӕ рауад тынг цымыдисаг. Аргъау у цуанон Дзег ӕмӕ хӕйрӕджыты паддзах Бӕлгъуыры тыххӕй. Дзег у сӕйраг хъайтар, уарзондзинады руаджы йӕ цард чи аивта, ахӕм. Бӕлгъуыр та мӕстыгӕр ӕмӕ фыд-зонд паддзах. Режиссеры ныхӕстӕм гӕсгӕ, аргъау канд сывӕллӕтты нӕ, фӕлӕ ма сӕ ныййарджыты зӕрдӕмӕ дӕр фӕцӕудзӕн. Спектакльмӕ ма бакӕсын уыдзӕн райсом дыууӕ сахатыл. Стыр бузныг Лариса Абисаловна Гергиевӕн, кӕцы мын радта гӕнӕн сӕвӕрын мӕ спектакль, мӕ фыццаг спектакль. Стыр ын бузныг. Алы хъуыддаджы дӕр мын баххуыс кодта. Тынг ӕхсызгон уыди кусын ацы театры, ацы актертимӕ. Мӕнмӕ гӕсгӕ рауади ахӕм дзӕбӕх, дзӕбӕх аргъау, кӕцы фӕдзӕудзӕн сывӕллӕтты зӕрдӕтӕн, стӕй сӕ ныййарджыты зӕрдӕтӕн дӕр. Уый уыд нӕ программӕйы фӕстаг ӕрмӕг. Фылдӕр хабӕрттӕ агурут нӕ сӕрмагонд сайты интернеты Ирыстон стъӕлф ТВ-йы, стӕй социалон хызтӕ Инстаграмы, Фейсбукы, Твиттеры ӕмӕ ВКонтакты. Нӕ программӕ кӕронмӕ ӕрхӕццӕ. Хӕрзӕхсӕв!